28 July 2024 kuchokera ku Times Television kunyadilako timati TTV tafikanso ndi program ina ya Hot Current. Program imene timabwera pano ndi cholinga chokuti tiyankhulepo pa nkhani zikulu zimene zimachitika mdziko muno. Ndipo tikamalankhula pa nkhani zimene zizi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Dzina langa ndine Wonder Msisia ndevu zamwayi. Komanso ndili nayo msukuluzi Jona Pankuku. Ndakulandirani msukuluzi. Ndathokoza kwambiri ndimamva kudalitsika every time ndikakhala nanu makamaka pa program ino ya Hot Current. Chifukwa chani? Chifukwa ndinu munthu mmodzi osati foti mundigulira TBC kaya ndimawa koma ndinu munthu mmodzi pa anthu ochepa amene ndakhala nawo amene chinthu chokuti nchopusa mmachinena kuti nchopusa. You have no apology kunena kuti zikangati kuti nchopusa izi nzopusa. Zikakhala kuti nzabwinobwino mmanena aso kunena kuti I think apa zili bwinobwino. Komano mwina mawanali mkamwe ntchito imene tili nayo ndiyovuta kwambiri chifukwa sitingabwere pano kusangalasa wina aliyense. Makamaka dziyembekezo zimene I don't know how people think. Ali anthu ena kunjako they really think kunena kuti titha kubwera ife pano pa kulankhula zosiyana zimene amala wambira kuganiza. Mwachitsanzo. Yes. Ngati amala wambira kukondwera. Yes. Ndefe zinena kuti amala wambiri ndokwiya. You understand? Yes. Ngati amala wambira kunena kuti sizikuyenda bwino. Ndefe tibwere pano mitu biru kunena kuti alizikuyenda bwino. If we live with the people. Yes. Whatever happens with them, yes, if first time we are part of that life. Exactly. Ndipo mwachita bwino mwalankhula isi chifukwa chokuti takhala anthu akuti sintha makaka. Ideko depending ndi zimene tanena. Ufa ndina DPP. Yes. Mawa ndina UTM. Linalo ndina Kongolesi. Mwajangwaza huku. Mwajandalama huku. Achikhala kuti alipo amene amatijesa ndalamawo ndakakonda siku inakati abweresa because if we speak with a clear conscience ndipo sitimaopa mmene mwanenera. Yes. Ngati chinthu chachitika bwino kuyamikira kunena kuti mwina mwachitsanzo train yabwera mu Lilongwe after 21 years itanyamula mafuta bogi imodzi kumanyamula 42,000 liters. Zimene zonso ndimamuza munthu wina kunena kuti be practicing civilized politics. Tikafika ponena kuti chachitika pano pachi cha tennis. Yes. Wapanga kaya ndi boma la president Lazarus Chakwera. Yes. Kaya chidakachitika nthawi ya Mutharika. Yes. Tidakanena kuti ichi chintu chabwino. Posatengera lwapanga ndi ndani. Wachokera kutiko. Chinthu chabwino ndi chabwino. Why MCP azitha kumanena kuti koma ya community colleges ya nthawi ya DPP ya Mutharika ito. Ma community college inali nkhani yabwino. Imene chinayitika yabwino. Ngati kwina akuzithesa sakuganiza bwino. Doesn't matter kuti ndi wachipandi chani. No way. Tikafika level imene jomba ngana kuti Malawi azikhala patsogolo. Tikamakamba even za ndale. Yes. Tikamanena kuti MCP ikupala apa. Osatengera kuti ndi wa MCP wafanyani simu kuyamikira. Ngati tikuyamikira apa kuti kwabwera 10 after 21 years. In the same manner. Yes. Tizuzuleso zimene zikuyenda bwino. So peperazo tinena. Kuti izi nzopepera musabange. Ya training ifeta kumbira manje no ndi yabwino. This is good. Tufuna mafuta azibwera mu njira yochipa. Yes. Mafuta ambiri. Yes. Chifukwa ife timadya mafuta ambiri, timagwisa ntchito ndalama zambiri andi tikuziwa kuti oyitanisa mafuta ochokera kunja akupanga malosi ambiri chifukwa boma yuchita subsidize mafuta. Tuziwa. Now, ife pano ola kha kuti now aliponoka kuluke nanu kamene kamanena kuti okay, popeza olamula pano panda wawa. Yes. Kodi mukuda nthawi ndotutsa chifukwa the government inweti akapanga zopepera tizinenera kuti akupanga awasi awa nzopepera akabwera wawa nkusintha zinthu kufusa fuso lokuti koda DPP nchifukwa chani Malawi akupaseniso nthawi ina pamene 6 years adakupasani mudapepera easy noti tikudana ndi DPP achakwera ndi boma lanu. Yes. Mufuna kuti tikuvoteniso kachikena why mafusa amene zifusana ndi amene okodi mtsogoleri wabwino makolite zake ndi ati asamapange ziti chaka cha mawa Amalawi tiyang'ane ziti atsogoleri oti tisavotere ndi awa makalekta zake amakhautani. You know tifike pa level yomene kuti kuswa kuuzana zowo. Exactly. Chifukwa bodza latichedwesa
nde alipo ena amaonera TV chonchi kaya mukuonera pa Facebook kaya mukuonera pa YouTube kaya mukuonera pa Airtel TV kaya mukuonera pa chani nde malemba message anu kumatumiza kwa anthu ano taziyasinthana amenewo chikuoneka ngati imecho sanduka chakwawo akulankhula ngati ndani wo ma opinion yawo ifetu sititopa ati tizisegula mafoni pano panthuapakeprogramuinapokonikale ndisi ya mafoni apakeina yo kwakumidali kunga TV sekulani TV yanu muzipanga kwanu zimenezozo ime mukonerani timapanga metu upangira papapo andisindayambelero ndinanena kuti if you are not happy don't switch on. Yes, onani kwina kuti zokakamizana kwa chimachitika njani opeza kuti atisafuna aonepa fone amakaonera fone ya munthu wina. Yes, kuti saone maina awo kuti wakuti is watching. Whatever your reasons for watching are, one thing we guarantee you ndoti tizibwera pano kunena zoona zokhazoka kaya ziwawe kaya zitani we don't care. We don't tangodusa kumene situkambira zimenezo nkhani zimene tabwera nazo mprogramu yathu ya lero pa 28 July 2024 UTM alankhula kunzuzu pamene kudali msonkhano wawo woyamba umene apanga chitisireni bieni. Yes. Apanga msonkhano pa Katoto ground kumzuzu kumene kudali a secretary general ndi anthu ena ndi akuti ngati sanali munthu wina sanali kumene koko ndi kuti si wa UTM ya ndi ausi kudali beko kumene koko ndi kuti ya mmoja amene wamkulu amene siamone kudali sidamone ndi ausi ndi akuti ngati sanali kumene koko sa UTM kodi pena sanali koma nitsogoli wa UTM akuti ni sogoleri wawo ngati afuna kupitirira kukhala kubomako akhale koma akakumana convention tikumana poweruka tibasulira zimene kodi akuti kudali miyambi kwayankhulidwa miyambi kodi a UTM akuti chani. Tifuna titadziwa tibafusa mmene timacheza ndi ausi mu program ina ya exclusive. Kodi muli mbali iti sizinamveke bwino bwino aya amakuya khandi mafuso. Yes yawe jaso miyambi anthu aphunzira miyambi kwa akuyankhulaso miyambi. Kodi ku UTM chikuchitika ndi chani zona zeni za UTM akunena ndi ndani atifotokozera zifukwa kuti zimene chokera Marayas. Yes, azichula kodi sitinalo wedu program tungokamba mutuwo ndiye maulo kwambiri ngati ina imene tufuna tikambiranenso program ino ndi imene yoyo 2025 ndi akununkhira ma convention anthu ena akunena ena awo sadachule madeta ali kuti ena achula tikuziwa. Yes, akufusa anthu ena ndalama zimene mukupereka kuti mngani imene convention kodi mipando yake ya mtundu wanji kodi ndimeti kunena apapa tikati kumapanga kauniuni wa 2025 kodi chisankho cha 2025 amalawa kuchiona bwanji atsogoleri wokuti tikangomumva kuti wakuti afuna kukhapa ballot tithawe ndi ati nanga amene tikuyenera kuti tiasankhe kuti Malawi wokomera tonse tiziyang'ana chani ndi zimene tifuna tikambirane mprogram fundo zabwino ya lero abankoko ndiye osachulukisa gagandiwa kulika list kena kamene anthu akuyendesa ka apolisi akuti ni ma transfers akamaliza ma recruitment amatumiza anthu uyapita kuti apita kuti sikuti akuonesa ka list kameka jaka kuti anthu amene achimachokera kuti so anthu imakudandaula kuti Central Region yalandira anthu apolisi ambiri kuposa zigawo zina in terms of amene akuyamba ntchito kodi zukhala bwanji tugawa bwanji apolisiwa ambira pa Central Region. Yes. Kodi tugawa bwanji apolisiwa zigawana mofanana chitetezo zigawana kodi nkhani ina pali ma plan ena ali onse amene Central Region kulandira ambiri tifusana zimene zonso. Now tukuyamba nkhani yathu yoyamba kodi izi munatuza kuti chabwino program tipoyosa baba la tsikulira pano pepana chimwenanga uzombako pepana chimwene program ya Hot Current imatifika ndi thandizo yochokera ku Series Enterprise bwanji timve uthenga wawo OB. Selly's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at
45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Sponsor ameneyo wa Sally's Enterprise amene amakulisa katundu wa stationery komanso wa electronics magenzi kumene mungakapeze ndithu mafoni apamwamba kumene mukhoza kukapeza ndithu ma airpods mukhoza kukapeza ma laptops komanso katundu wina wa stationery ali ndi ma shops ku Zomba pa next to Steers ku Zomba komanso ku Lilongwe. Achimwene tiyambe nkhani iyi tiyambe chonchi. Zulo Saturday tidacheza ndi a vice president Michael Usi mu program yathu ya Times exclusive. Yes. Ndiye sakuti anthu ena amene amapanga msonkhano walero adaonera program imeneyi. Chifukwa zina zimene zimayankhulidwa ku msonkhano walero amayankha zimene mwina amaziyankha. Now titaonera msonkhano onsewo ndinene apa kuti meti mabwa kusamba program iyi adala kuyimisa anthu ena chinakabambe yakulankulaso nawonso tifika koseko kuti ndiwane apa. But poyambirira John pamene ndifuna ndikufunse ine ndo kuti kodi UTM iyi kuyiona moona mtima idakali yogwirizana mmene idalili ndi malemu SKC kapena tinene zoona kuti mukuoneka kuti muli mpungwepungwe umene kuonesa kuti ikugawanikana ngati sinagawanikane kale. Osakhala ndikuonetsa atukuza akali ati kumene kucha. Yes. Kuti inu atulankhani musawere matifunsa kodi UTM iyi ndi imodzi kapena yagawanikana. UTM ndi imodzi according to them. Koma ineyo kumvetsera interview yako Dausi amene ali mtsogoleri wa UTM ndikumvetsera ndi mmene atsogoleri a UTM alankhulira ku Katoto. Kulankhulira kandi mmene ang'alulira ku Katoto. Kuna kung'alula bwana. Ineyo for the first time muchibwanireni BN ang'alula kumene kuchanjawala. Ali banda kanena kuti atsuka nkamwa anjawala ndamene anayamba kusuka nkamwa za mphamvu ndithu apereka zifukwa 5 zimene UTM sikwenda kukhala ku Alliance tipita kumene. Yes. Koma ukandifunsa ineyo ndikuona nokuti Ausi chimene amavutikira kuyankha mafunso ako unakhazikikapo kuti inu muli kwanku kapena mutokhala mulipo nokha anthu achokako. Okay. Ine ndimayipakizana kumene anjalo amene chitaziza adzibwera panena kuti no mwina kubweza magiya koma aya bwana amayankha zina zimene Ausi amalephera kuyankha mu interview mwanu. Yes. So ndikuona ngati kuti musanapite kutali chabwino mmene timayankhula ndi Ausi amapereka impression yokuti anthuwa akulankhulana zisintha. So iwo aja samafuna tayankhule kwambiri chifukwa manati tikayankhula kwambiri ndikhala ngati ndikusokoneza zimene tikukambirana zija. Koma kumva mmene akung'alulira and amanena dzulo mene kuti akali ati anali muno kunyumba kwa kuno takambirana. Yes. Zimene takambirana usindikuona ma results. Yes. Now kuamva mmene akuyankhulira kweni awa results azokambirana. Awawa akhale malizatsi azokambirana aje sagalo Ausidwa ngati amakunamizana aoneka ngati kuti awagwiritsa chikolopa. Ausi ngati amakunamizana akali ati kuti ali mbali yanu akudyesani galo bana. Let's face it. Yes. Ausi akapanda kusamala. Yes. Apeza atsalo ndinduna folo kumene kucha za UTM chifukwa ma IPN akunena kuti fe parliament kuchotsa parliament a speaker tipita pali yotsutsa. Yes. So ndikunena mobwereza kunena kuti tinanena program inake kwa gwaji special ndibanda apo kunena kuti ukaona UTM. Yes. Mwina they might not have serious problems mwina ndi Ausi ngati leader wao but they have serious problems kuti Ausi awakakamize iwowa akhale ku MCP. You understand? Chifukwa anjawala mfundo yachiwiri imene ananenera kuti chifukwa chani akuchoka kuje nosati mu Alliance. Akunena kuti UTM ngati chipani chili ndi mafunso ozokhuza ngozi ya chilima koma sangamamfunse patena wawo aliponko.
mwachira ina a UTM akumaona kuti suspect yes wangozi nda MCP. That's a fact. Yes. Ndimena kunenera iwo ndaliza kwawo. Yes. So bafusa amene osina ngabafusane tipo balewo. No. Tukana tikhale kuti timenyane bwino tisaziwane yani. Kuti timenyane sunga menyane ndi munthu mbale wako. Koma ngati kumenya zipakira bwino kuti ndimenye kugwetsa tizigwetsana ine ntatulukako. So atulukako ncholeka choti afuse mafuso momasuka. So choyamba chimene achitchula Jawala. Yes. Chimenechi. Yes. UTM I think choyamba nanena kuti yes. UTM 2025 ipikisana pa president. Yes. Number 1 point imena nanena. Kuti tikaima nawo. Tikaima nawo ku 2025. Ndi president wake. Ndi president. Whether it's going to be usika kabambe akusembelera isamana mizana. Even mwana nzusa kabambe kuti alankhule. Kuamva kabambe mena kulankhulira kodi membala wamba manene kuti hiyayi zosankana mitundu tithese. Hiyayi campaign kuti membala wamba bwana. Mena alankhulira kale kuti tikaona na ku convention akubwera ndi candidate. Ati nauza sausi kuti akubwera akabambe uzalana chinthuchi. Nauza nausi. Hayi ine akubwera akabambe. Bwana akabambe akubwera mena ankhulira akabambe. Anango azusa ngati zosapangana koma imene jaina kuti adauza nakale kuti very much state kakuuza tawi kakuuza ukonzeke ukasuke ka munthu wamba koma uthenga delivered. Timu imene jai ukajione bwino ineyo from where I'm standing somebody atakusaka kugwiza nande kapena hayi koma mbali achina kaliyati ndasi zawo yes amene acha yes akona ngati kuti atenga kabambe kuti ife tunde mwenda nacho joka wathu ndi kabambe ine ndikone tonto chabwino now ausi ali ndi ndani ukuku tidaona na usoda dali kujeno kuti anaona kuti palombe yes ndimona swazi maina keso ayutemu akufina so kumene kuku zimene mafusa zija kodi chifukwa chani ausi osadapezeke ku msonkhano kukatoto. Now look at this. These are the questions we should be asking ourselves. Ausi msonkhano amaudziwa number 1. Yes. So ngati daudziwa ife. Yes. Iwo samaudziwa. Kumano ngati msonkhano woyamba wa chipani. Chipani icho chimene chaluza mtsogoleri wake. Now chukwambano ma memorial rallies. Msonkhano woyambirirawo president wa chipani icho kulibeko. Anthu mufuna tigaliza uja? Yongo ananena baibacha kuti anthu amandifusa tolankhani kodi walo wa chipani chiti. Yes. Walo wa chipani cha usi kapena walo wa mbali ya ujeni. Yantiko kapena ya makandulo. Sai kwina kunkwa makandulo ali kwina kunkwa ntiko. Akuti ndalo ya SKC. Ya SKC kodi ya SKC ndiye ijiyo. Chifukwa ngati ya SKC ndiye palibe poto. Chifukwa kuli yantiko yi ndiye kuli ya makandulo. Which one are we going to see kuti UTM ikubwera pamodzi anytime soon nkuyankhula ndili uli modzi kapena as long as enawo kakamira kukhala mbali ya ndani according to amakandulowa akuona kuti kunkwa ndani as long as enawo akukakamira kwa ndaniku and I mean for your information kumene kukuli vice president for him to say kuti ndiye kuti mwina ineyo ndikufuna ndisiyo vice president kuti ndioneke kwambiri ndi UTM kwambiri he has to make that decision. He has to. I don't see him doing that. I don't see him doing that. Ndunas. Kuti zikakhala nawo babisonkhane mena anthu akwafusa mafuso iwowo. Amakhala nduna mbali naye ku cabinet ndi anthu azikafusa mafuso kugulu komweko kodi you understand? It's not easy. Yes. It's not easy. Especially kwa wina kuti TX VX waimva so bwino kale wa polisi waposegulira chiseko mafuta phi ndaku akumapanga way koma the fact of the matter bwana ndionera kuti ausi ndili dala komano owatsatira akulera mbali ina so amanena kuti you can't be a leader if no one is following you you are just taking a walk ndidalenda kumayambirira kunena kuti ausi I know kunena kuti amadziwa kuchokera nthawi imene achiti mayada amalira ma press conference aja amachitika ausi amazaoneka ndithu kuti awa panga chef pambali ndithu ndiyati nkanena kuti mmene ateremu chimene anachiyambirire kwambiri I don't know how far he has gone with that ayesetse kumva kuchokera kwa anekiwa abala ine ndikuze ndikuyankheni ngani ausi ndio savuta ausi ni munthu wanzeru you can even no, he is you can't fault him on that. Yes, he is a very intelligent wise of course man. That can't take away from him, but he has a problem here, chief. If he has to side with UTM, yes, he has to agree kuti achoka kuboma. What is the implication of him saying that?
kuti ndachokako kubomako ndili ku UTM. Does he go to UTM with his vice president or it means kuti ndasiya vice president ndukakhala ndi anzanga a UTM tizikufunsani mafunso kubomako? Do you understand? Now that is what Ausi. Now here's the thing. Amene adawasankha Ausi. Yes. Ndachakwera. Yes. Achakwera amatsogolera MCP. Yes. MCP ndimene a UTM wa akunena kuti yatizunzira mtsogoleri wathu for the past 4 years. Ndamene kunena kuti tili ndi mafunso da MCP wa za chilima. You see that? So Ausi akanena kuti ndikhalabe komweko. Zimene akuganiza a UTM ukudziwapo kanthu. Anayankha funso lina mu interview muja kunena kuti ine ndalowa malo mwa achilima. Yes. Achilima amene banthawi imene achilima anatatuluka asanatuluke. How do you handle that? Bwana ndimene kunena kuti it's a very tricky situation. Tidakamba pano abanda akanena kuti tuchitikala pa chonera kuti ili muli ndalama. Ndiye ine mufuna mundigulire chipisi. Ndiye palipenda pamene amagulitsa chipisi kumapaumve. Ndene ndikunena kuti mkulu mwadigulira inde. Komano ngati palipo pacha nomwe kwa chipisi. No, it's okay. Mutakhala mutakhala. Kungwasitha po gula chipisi. Ine ndi That's what is happening here. UTM supporters have got their own conspiracy theories. Zilipo zimene akugwira pangozi ifa ya chilima. Udamba waganizapo nsukuluzi. Kutatuluka report ndikupezeka kuti mwina sili kuyankha mokhutisidwa anthu a UTM. Have you ever imagined kuti anthu a UTM azayilanda bwanji? Especially when you have got your own conclusion. You understand it? Yes. Because to me, where you and I are standing, what we know as far as we are concerned, kuna ngozi. Yes. Yes. Kuna ngozi. If we were not there, yes. But my investigators, yes. Amene akutani, afufuza zambozi. What we must trust. Report imene ndikatuluka. Lituza china chilichonse. Kodi mukuti zidakhala bwanji? Kodi is this a case of whereby wina wake wayambana ndi nzako? Ndiye wamuza nzako uja tiona. Nzako uja mawa kuzuka, ndi tusanazuki. Kumuzi kwathu tuli matero. Amumenya ndi hamala. Kumuzi kwathu ukangonera kuti ukangana ndi muno, okay tiona. Kungotero. Kumuzi kwanu kubalaka? Ndi kumuzi wathu. Kubalaka. Ukangonera kuti tiona. Kubalaka. Koma khala kuti kodi mabanga soza kodi Karonga South. Karonga ine ngani magana. Ine ndiwa Karonga South. Ndekandi yapita bantu kumene. Ndifaya kuti kumuzi kwanu makhabana za usiku. Sizime kunduza mabanga za ufiti. Mukuti jani kumuzi kwanu? Mundi baka bisikoti chifanyani. Kumuzi kwanu mabanga ufiti. Musakali musonezeka ngati UTM. Iso munali kumuzi kwanu kubalaka mabanga ufiti. Ngana tiona wina akafa ama kugwira ufiti. Traditionally zimakhala choncho kuno madaboda. So UTM and MCP kunali tiona ino ndamuweza nina kuti ino makamwene asuri kuti there have been trust issues. UTM ndi MCP anafika ponena kuti tikumera limodzi drink pano bodo lanu ilo ndufuna kata emadzuko singateke nyamula ndinde kanawo kupita kutoilet kumeko ata undithirira poison uyu. You understand? So in such kind of a relationship, in such kind of a marriage, if anything silly whatever happens to your opponent, amanena kuti umamukira ufiti wina kucha. That's the problem. Anjawala anena kuti yes, mkango ukafa. Ana mkango sangaleredwe ndi fisi. Unpack it for me. Mkango wafa ndekuti ndiye sandachilima. That one is no brainer. You don't need to go to university to understand. I agree with you. Yes. Sinema pochoka pano osaesa kumasule zimeru kanisi. No. We try to interpret it. Yes. Give meaning. Mkango ukafa. Ana mkango sangaleredwe ndi fisi. Mkango mele unafa ku UTM ndi achilima. Mkango. Yes. Ndi achilima. Ana ankango wa amenada lowa malo ma achilima ndani. Ndi ausi. Ndi kuti atoka ausi awapa private fisi. Adajipo. Ajawala. Aya ajawala. Ajawala. No, if it's us thinking,
kuti miyambi imakhala matatauzo palibe mwambi umene umakunenera mwambi so musamaone ngati kuti festi tikumva muyambi mkango umene udafa yes udatisiya ku UTM ndi malemu achilima ndi ana mkango wacho amene akulerawo ndanino but it could be two things yeah it could be kuti ukuku tukambaza mwina ndi iwowa kapena achilima anali kwa alaya siko ndesangateredwe ndi MCP kuti MCP ndi fisi it's possible kuti mkango wathu umene umatilera kuti khale kwa MCP nde pano pa fisi which is MCP ngatilere yes so we can have tita ukandi afisa wins atokhala kuti fisi ndi MCP kapena fisi ndausi if we are to interpret in our own meanings it could be that anjawala tafuse kuti anjawala fisi ndi ndani mkango ndesiti kuma fisi ndi ndani we need to know fisi amene yamena kulera ana mkango the hyena wamyambi wina line ntiko zulo yes ata ukafisi anazaka mbaso mwambi wina asanjawala akuti nkhuku ya nzeru simasekerera pamene chimphamba chikuthanake you see those two miyambi yes ndiona ngati upita kumodzi bwana nkhuku ya nzeru yes simasekerera chimphamba ndiona apa kuti ndipezeni nkhuku okay nkhuku ya nzeru ndimene ikulera ana akeyo yes. So in this case if you want to take UTM ndoti nkhuku ya nzeru ikhala kuti ndi ausi chimphamba ngadakhulupirira kuti achilimawo anachita kuti chimphamba chake idagwira yes ndekuti kumene kuchokera chimphambako yes nkhuku imene sikuyenda kukhala kumene ikwena izithawa kuti chimphamba tiyerekeza kuti interpretation ina ausi ngalafuna akhale nkhuku ya nzeru yes mmene aganizira a UTM yes asakhala kumene kuli mphamba imene inachosa achilima asasekere kuti akamba mwina zakwe MCP chabwino kuti mene mwina zitokhala kuti apapa iwe komweko yes kumene fero ganiza kuti mphamba chija chatenga kanapiye kena nde nkhuku ikusekerera kabweraso zatengaso anapiye wina it could mean that ife tikafusanjawala mwina atusasawa koma ife mmene tikumvera yes tikumva ngati choncho so wanda ukaona ma statements awawa I'm telling you there are bordering on trust issues tidakamba pano kuti even chibwezi olo ubwenzi is built on trust yes trust ikangotapwa bwana mafoni anthu amasamba nawo kubafa kusamba ndi foni kubafa ndithu kuopa madamu kuti akagwira foni apezamo anyezi ya ulokopa bambo kwa ambiri amasimoko ndazibaba tabani kosekosi yeah tongolera if you cannot trust your partner with your phone pali vuto ngozi so MCP UTM there is no trust the few that are still there akukhala ndi trust yokutipo kuti mwina iwowo zawo zili bwino yes koma ambiri amene ali kunja anena pajapa kuti tavutika ife tazunzika akuti ukapanga business even ndi boma makufusa ati iwe ndo UTM anthu amachita resign ku UTM cholinga choti apange business amanena kuti ena palipo UTM apanga business musungaone apakitsa faka ngokhala kunoko awalanda business manena kuti this is a very serious allegation it's a serious one it's a serious one because achakwera mbali ndi boma lawo manena kuti ife zipeto zinapita ndi DPP ife amatero tu amatero kuti simumva pati ine ndachakwera mukunena kuti achakwera amati zinapita ndi ndikufusani kuti zinapitadi ndiye munthu maganizo anga yes UTM waro nayo kumpanda kumweko kapo pesa mwina kapena ndanamalira pakadali pano kulira osakhala kunena kuti akulira achilipa kumana kunena kuti aoneka kuti ali ndi mikwiyo have you ever seen an alliance like this one where anthu sanagwirizane kwa alliance nkuyamba kuulula zija zokuti umaziwa pema chitira ujeni mbaja likata ankazi amene amakoza aso mabeda amene kuti mamuna amene zimamvuta konono ankanenera ujeni Isaac malemu Isaac atamangothamanga apa ndi apo watopa kuti amaneza mkonono aya ngati mamuna amene kuthamanga amati kungothamanga apa ndi apo watopa ndi amafusa ndinwa sports AI koma ndikangothamanga apo ndi apo ndatopa ali madokta amafuna zikhala anthu anzeru omaziwa kuti munthu chipa mathamanga akagona ucho chikula to kuma baro kwa no zapilipili. But my question is this going to be one of the bitter
alliances that we have seen so far, where people are coming out and saying no. Tazunzika koko. Inaenda kuziwanda. Tsukule nake zikazaji zosiyana zimene ufanenesi. Yes. Nizabodza pepesa. Okay. I do not see UTM going back to MCP. Not as soon as tomorrow. Why? Ukatengera ma undertones amene anali kukatoto. Ma undertones njani? Tizichewa timene alankhula ena ndi ena atu timatanthauzo take timene ndikutiganizira mbali kuti nayo. pamaso amakhanga tango yankhula zabwinobwino ukuyenera kuti uzimva ndi khutu lina lachi kuti umve kodi package this statement muli nkhani yachi kodi akutanthauza kuti chani and ukatiwonetsetse they still believe the 4 years in the alliance they were wasted. So now vemejela abachula what they beef are their manifestos. Timaka impossible makambira kuti muti chinabwe ndali akuti anthu akulirira kukakhala pa mpando koma bwanji anthu amene samanena kuti kuchikangawa kulichifunga kulichifunga bwanji samaona zimene bwanji sana auza asilikali kuti musauluke lero kulichifunga imene kuti amayenera kuti anthu nakapakitsa makampeni koma confession ndine manena kuti zigwirizana bwana ayi padaso akabaya kulwa lwa safa zigwirizana angopeza malo kuti azile zimene zili kukhosi kwawo exactly because what one and they have issues in a personal imene ISG UTM amalankhula pa nanena abatisha kali wait a minute kuti ine yakwera banje kuchifungawo anthu ankhani nkhani ba yetu amasuwa poti azikambire nkhani anthu akafuna kuti afuna ngalule pali basi zoti zigwirizana papezeka space ndithu ngalula unfortunately ndineneno chonchi ausi acha akhala pampani pani mene ndikuonera mbalina usi has got nothing to lose mbalina ndifanire kuti aranena kuti ine ndasiya UTM mwachitsanso and concentrate on the vice president role akhala vice president chaka mpaka na chaka jamao kaya saza wasankhaso atakhabe vice president I mean former ja kasaza saka zakhabe kuti mbili yathu zakali former ndiye kuti tima entitlements tonse tija adzilengabe koma chinthu china chimene ausi ndikupira kuti chizapweteka pa mtima malingaliro mwawo chidzigunda mkulu wanga uja adandisiya chipani adandikupirira kuti pamene pali weyopa ine olotati ndasuntha samalira nkhosazi ndikumanira mobwereza kunena kuti kodi once in a while achilimata madzuka kumasuzumira chuchi nkumayiona UTM uja rakata amene kuchitikiramo adziti chani kuli my regional governor wa south ku north south yes amang'alula somaya nanava akuti chilima adamwalira atagona pasi kissing the ground komada ikatagona mwamba kutanthauza kuti I'm trying to put it in the way she said it in Tumbuka kuti andakuti angelo amene ali pamene popo they are the witness of what happened but they are saying kuti apereke sign kuti aende bwanji give us a sign on how we must go forward yes when you hear anthu akulankhula zimene ziza kulankhula zimene zizi do you see anybody who can come and repair ubale umene can ausi try to you think zadusa pa beyond repair iwe ndile tukwiza chimodzi yes but you see ausi the only my options amene ndikuwaona ausi apange forgo chinthu china and he has to accept that he has the vice president on one hand UTM on the other ane ndalo akati kuti ngati mukufuna mutokhala usana khoboma kapena kukhala UTM whichever you choose tikaona na convention what is the other crew ya UTM thinking boss man ausi atumania kuti the president but in that interview he hinted could I think UTM so kuli malamulo kuti ukuyenera to have attend a certain we need to read the constitution yes boss analo imene mukikonera kwa sufa ndikapeza defense yes but I think you must have attended a certain period of time for you to contest the MCP I think it's illegal so somehow he was like I think Kabambe not even contest yes but the issue here is whether Kabambe is not contesting or not but our UTM Magandrua they might be looking for another leader and not us I will say is not in their plans. You cannot speak throughout without even a word. You know, president, and acknowledge
secretary general akuyimira a president athu adayankhulapo mmodzi I expect that to come from the SG. yes because amene abwera m'malo mwa ausi opening remarks yes koma where you say kuti atakusankha kukhala kuboma kapena ku UTM koma tikaona no convention about that tone isn't as good. Now let me ask you this question. Do you think Amai Patricia Galiati leloli atauza kuti Mai Galiati takusankhani ngati nduna ya boma kutenga unduna wa ausi uja ausi tupanda wa still be doubling as a vice president komanso as a minister of timati natural resources and climate change. Yes. Atachosa umene uja kwapasa Mai Galiati ukwaona Mai Galiati akuvomera umene wo and betray anzawo nseacha. You're using the word betray Because if she does that and when I know kodi nkhani ndi amaudindo was I want to use this example. Alipo anthu ena amene kundale. Yes. If we are not one of them. No. Kumina kutulankhani. Yes. Amapanga phokoso. Yes. Kandi masesozi. Yes. Aumanyira atufulo. Alakulera kule. Akena kanene kodi na ashisha kodi mufuna nyaka. Tabwera kwa unyoya kukhoza kukhala ndi amsisha. Washington DC kutha kukhala. Ungona baze. Mafuna muka imira manage. Yes. Kumeneko. Kuti phokoso lifusa ndi yake moto ndotele. Akadi ati sakwa usanzawo apa usikunena kuti kanufuna mkhale ngoma komweko kapena mbuye ku UTM. Yes. What it's implying meant one very ine nasako khala mbali yakuno. So tiona zita uchini kabisa. Yes. Kuti kabwera kaunduna. Yes. Koma ine I still see my supporters at UTM. Ola kaleta chana panda nane kuti ndikupita. My supporters toni imene background iji. Ata ukhala konkuchi. Mugonera hot current kuchokera ku Times Television TTV ndi onsukuluzi a Jonah Bankuku tuunika zimene zikuchitika ku UTM. Tupita ku break ya Series Enterprise tikachoka kumeneko tipitirire ndi nkhani zina nkhani pompo. Sally's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO, going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, going at 1,800,000 kwacha. And assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Sally's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Sally's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Segula kumeneka ne mazanu mukuonera Times Television TTV program yake ndi hot current program imene timabwera pano kukamba nkhani zikulu zimene zikuchitika mdziko muno tikamakamba nkhani zimene sitimanyengerera komanso sitimapepesa ndine ndevu zamwayi Wonder Msisya ndili ndi asukuluzi Jonah Bankuku kuunika ku UTM kumene kaya mukunamizana kaya mukunyengererana kuli mavuto kumene ku in terms of kuti kodi UTM yeni ili kuti kuli ausi UTM yachilima imene inali imodzi. Yes, pano paikuoneka kuti it's divided. Kuli anthu ena sakufuna kukhala mbali ya ndani andi kwa iwo ndani wawo ndi MCP. Yes. Adapeza mwachifa achilima sadatuluke kufikira tsiku limene amatisiya iwo aona kuti ife sitipitiza kukhala kumene kuti ni mafunso kuti mtsogoleri wathu amantukwana ali pomwepo kumanya kuti ife tizafika mpaka na 20 ati amafuna kuti president wa MCP akhale wamuyaya kuyankhula kwa mpaka 2063 alanda kuti ndikuyimiranso 2025 tikhalirecho ndi mphawoyu adapezana 55 ali pompo wanyozeka koma sadabweze. Yes, ndeba nopo yafika nthawi yokuti munthu amapirirayo palibepo osalawa sakufunanso zopirirazo yayi achokapo koma tukamba pano kuli nduna folo za UTM vice president amene ndi president wa UTM kodi anthu amenewa
ali kumene kungati UTM anzawo ena kuti ife tili kunja pajausi mu interview mujamati wina amati ali kunja natuluka wina akazanira kuti ina maulo ande anthu akambirana koma ukambirana ukuku tidikiraso mwina mbali inayi itiyankhule chifukwa as far as we are concerned amene atulukawa ndi akupanga noise amene they are the loudest amene I loved what you said. You told him plainly, Chief, what is on record paka dalipa? Yes. Awanabwera nkunena kuti feta tuluka. We do not have the contrary view paka dalipa. Yes. Atuluke now. Yes. Kainu ndili muyanu tuluka munene kuti ifeta kali mumu. Yes. Tizidziwa official ndifeyo. Yes. Mbwere? Yes. Koma ineyo chimene kuchita ndaula asisa. I know kuti apa tikuchokapo. Chapo mpano. Right. It's very unfortunate kuti ku UTM izi kuchitika. Barely 2 months. Tisataya achiri because ine kwa achiri matu timati ndi president amene dziko la Malawi sidakhale naye. Yes, true. And amene jayu this is a man, the kind of a politician. Munthu amene amalikonda dziko la Malawi. Yes. Is looking forward to have him one day as a president. Amene jakana one day remote tango lamo la two remotes. I think likanaona zina zake zwe sitazione pomweyo. Exactly. And you cannot take that. Yeah, ikawina funa kasana fune. Mukwiya. That politician. Kwanyani TV aliyo ngati mufuna kukwanye. But Chilima is a president this country will never have. Analika club yake class yake anthu ambiri panopa zovotera zawo amati akachiyang'ana kuti kodi ndikavotera ndani chifukwa angayembekezera kuti akavotera Chilima awo ndi Chilima palibepo. The joker is gone. Bwana tinene zona pano ndimane yamubwereza bwera Chilima was a no nonsense kind of a leader. Yes. Amapinda shacks. Yes. Oloka misinje ukaona Cyclone Freddy. So pepera samazitenga tu. No. You understand? Ndikune mopatsa chief tango lamo lialiko ndikwa kwa 1 week. Tikanaona zina zake nzo. Yeah. So ineyo ndizi nenabe zimenezi kuti ku UTM ndikamvera chisoni mukamanena kuti ife Chilima legacy yake ife. In whatever you do muzizifusa kunena kuti mzimu wa Chilima ndizimene tikuchitazi ukondwera. Andifuso limene lili mungamazifusa sungalifuse weka nkuziyanga weka ayi uzifusa zako. Yes. Kuda says bendi kubangazi. Do you think I'm anywhere closer to what Chilima would have done? Yes. Osati kumazipanga justify weka kubanga zinthu zosokonekera and you think when you're doing that olemekeza mzimu wache. Ndinenenso kuti tikamala nkhula za Chilimazi. Yes. Sindikufuna kuti ena atengerepo ndale zopepera. Get this from me. Yeah. Pali ena afuna kuti atengere ndale zonani cheap politics paifa pa munthu oti tosefe timali anaye kuti anapita. Ngati ndi fundo zolamba pasonkhano tetikapeli fundo. Osayuza maliro wa. Kuti basi zimisali ya kumaliro mankhula zopepera chifukwa choti anthu zangati nene chifukwa choti tikunena kuti tikulirabe. Because mafuna so very careful nena kuti I want to agree ndi zimene achakwenda nena tsikulira kunena kuti inu mana maiji asiye na anthu adani alire. Yes. Koma ndimafuna so nene kuti tisalankhule zinaso and let's give credit to Achakwera. Yes, I loved that. Achakwera. We even commended him. Has shown leadership. Yokuti anthu ambiri sakadaipa. Not anena zimene zija. Adalankhula even ku bingu kucha. Kuti ndikudziwa akosa ine na kuti ine am be involved in yes. It's okay. Inene limene mungadani mungapangire. Yes. Okay. Kwa mfano nene kuti whatever happens we have this Malawi alone. You understand? Pasapesike ponena kuti cheap politics. Basi akuti ife ndamete oleka kuti makonda kwambiri. Now you speak nonsense president Zina. No way bwana. Tisabetse chaos in this country. No. Let's not be careless. Yes. Tichokepo pa nkhani imene yoyo we are watching you UTM. I think mukwena mukhale pasi mugwirizane chinthu chimodzi mulankhule liwu limodzi tidazonapo ku DPPs zomata apule akuyankhula zina my Jeffrey akuyankhula zina ena mapezeta abalalikana kumatuluka na nkhumwa amene wapita uko so you weaken the party tikuziona ziusi Patricia Kaliati scenario yokuti you need to manage. There are moving parts here. If you leave them to move for too long, you might have problems to hold them back into position. The quicker, the better. It's up to you where you decide to stay. And mukhulupirire kuti anthu a Malawi akufuna chani. Now, abankuku.
pano tukamba pano tili ndi boma la MCP limene pali mbali zina ali kuchita bwino mbali zina ndi likulephererato yes mosanyengereraso yani a UTM akuti nawo safuna zapikisane nawo amanero anali pakaliala yes ndeza mbiri zimavuta zokudya katatu sakata kwanisa machua manifesto sanga mazolinga ine paka mafusa rule make forms zodera yes akuti izi zo weva na za high five zopanda ntchito ndamva kuti uzimweva ali mumona amene ndiye kuba khanga tuli mundege atakupatsa abi mona amene ati za z za high five akali ati ndo apule ndi apuletu ati za z kuti mababe ilipo be high five I haven't heard it for quite some time ngati anasuya mauri kenani yes for mauri kenani akenani jati naiponya so high five ati za z malingana ndakali ati zoma wevana anthu ali mukali moto kaya mundege zozizira majeni z sanga investment ati zizo za before Jesus Christ busy ndakali ati sono amangalula atu akatasuke kama kwedi you know sana yankhule since that time properly akani mapressa udali sonkhano woyamba anja wada anena kuti morning period ikata tira mkula ndeta amvana yankho and I know also kuti MCP ndi timu yawo akukonzekera kuti afuna yake anja wana kuti izi wina sandi yake ata ndi yake ndachakwera okha aku challenge aso akuziwa usiwa ndachita chimwendo ajina ankaka maricho gafara ajina achilondola abwera kunena kuti ndali osayaka kodi huaju kodi njo ndio ndali weyo za ujedi za matenda afford ndi ujedi ndi chimwendo akuti okutena za polisi uli belo ntu we have your options police uli kuyaka kuti ndi belo ntumba eko abwede ndali yafikaso nthawi imene jayi imene anthu amakhala pano pali dinosi aonera msonkhano wa UTM ndimuswa ndi miyankha ine uyu mundisire ine uyu bwana nditala naye yafika nthawi nchifukwa chake kuti tengerano kumbali ya kauniuni wa 2025 kodi why should MCP continue? That's the question imene even MCP panopa ndelitsipa lawo apitirire chifukwa chiyani ndi zimene amalawi akhala kufunika ngati DPP ikufuna ibwereso chifukwa chani mubaya kuti mukusatani munasiya chani musakonza pati yes pamene simunathe kukonza nthawi inake yes. ino MCP mutalonjeza zabwino zokoma zakufutani pati mwanamizira kavuluvulu mwanamizira madzi mwanamizira nkhondo za maiko auko mwanamizira covid kodi zimene ziziwakuzani ndani kuti sizizibweraso kusogoloko muzinamizira mpaka naliti kodi kapena tizipitirira be kutukula dzikoli tutsegula mimba tiku whatever it is that we're going to face but we will continue to develop this country tiyangane bwanji how should we be ineyo topic hii yes ifeyo tikamba mpaka na 2025 actually it's going to become a program in fact yes ikusanduka program kauni wa 2025 sizibeba hot card no tizikauti unatungo yamba yes izi ndi program ikabayoka we want to be hearing even from the people outside yes, there yes mukutijani mukusona bwanji mufuna sokole wotani yes ineyo ndifuna kunena kuti tichoke pomango namizana in this country yes for quite a long time takati andare atsogoleri abodza liars ife pano tidziwauza anthu kunena kuti mtsogoleri mukamona easy tawani ngwabodza amene taona anthu kati amene amabwera chochi kunja chochi yes chikopa chacha chafisi nkati chikia kunja kumavula chikopa cha nkhosa ali mazimvesesa kunja kufu ine ship coat kunja chikopa chachani cha nkhosa nkati mumuli nkhandwe sichotibanya za Esau ndi Jacobo kuti mauwa kupila Esau koma mauwa kayogo alipo andale amene wawa tawaona tidaonapo tikwadziwa ena ali nkati pano pafuna azinamaso atatinamiza kwambiri ena ali panja yes atatomola afuna atinamizeso kuti afeyo we know afisi ndi ati yes we know khandwe ndi ziti tizinena pano pa how do you identify them yes how do we run away from them otere awa mudaonaponso if I will be giving practical examples yes okay yes now timanena kuti zipani zimene zilipo mdziko muno UTM tunena kuti ima atiusa utayima obviously the DPP
ikupita pa ballot Yes. amuthalika nena kuti I'm back in the ring Yes. achakwera kwa MCP akapita asabisana ndi munthu convention tidziuzana pano kunena kuti why should people have MCP again why should they have DPP probably again iyi ya ujeni ya akabambe kukalwa ku UTM ineme ndikuionera ine ndikuiona kuti akabambe atati akwanisa kukatusa convention kuja kwakhala president iyi ndi trick this one is a trick where akabambe nda DPP akabambe abale awo ndamuthalikacha ndankulawa yes ikanavuta kuti ikhale mutalika kabambe mutalika president kabambe running mate ibe ikanavuta how do I become a running mate let me see where there is some commotion go there maneuver through become a president of that party bring it here as an alliance and be a running mate you see that you can't rule that one out you can't and in makamba kodi munalito sisa umene ujatisa nabali sifwa maneti tioneka akabambe yes koma mina ndithawe yes koma no it's a discussion people have had yes kunena kuti ngati UTM ikunena kuti ine partnership ya MCP ayi yes MCP zinena kuti boyfriend amufuna mpesa wanyuma ndi ndani yes you understand yes ndi kanena kuti kuchoka kwa UTM kwa MCP a potential partner who is smiling mpaka na here yes the DPP and it's about what UTM inachoka ku DPP akabambe has been DPP yes yes munda muthalika and pachibale bawo yes we if they get into an alliance tingo bakashuma ithaso kunena kuti bozi MCP ndi UTM panoba mekwendera you can actually see kuti kabambe sikuti kabambe sikuda nalo walome kuchangati munthu wamba you think kabambe just want to be an ordinary member no I'm about to say no it's Dr. Kabambe wants to be just an ordinary member he's a regional chairman wa UTM he's okay he's a big catch for UTM yes he's a potential candidate for UTM yes UTM ndankholelena anthu angapo they believe kuti kabambe atha kuthamangitsa vision imene siya ndani achilipa okay so terekeza kuti aliyeso apita paika paja kuti chinyama chochera 50+1 yes now ku partnership kuja UTM ija singafuna partnership ndi MCP no yafuta imeja yafuta so the possibility of UTM getting to an alliance ndi DPP they are high ananapita awilipa I still believe yes DPP to khabe chipanja chikulu yes nekuti ikasoka president possibly amuthalika yes nekuti wachiwiri wawo akachoka UTM nekuti what a way of becoming a running mate ngani ya zisambo ndima alifi magic kuphatikiza how do I become probabilities a president of UTM and then a running mate of this country when I'm still UTF yes. I'm DPP yeah it's okay it's possible chabwino it's very possible now how this is us and UTM aziona bwanji imeneyi and you think UTM doesn't know ineyo mind you kula akaliadu is good my roots are DPP we can't take that one away from yes ambiri yes tumana kuti UTM uyo ndi breakaway out yeah so is DPP a breakaway of UDF a breakaway of exactly. and we might speculate yes probably senior UTM members yes they know of what's going on yes senior DPP members probably they know what's going on okay yes and kumenaka kumana anthuwa yes pajalala apawo ni mizu yakachera makuna pasi we can't rule out abana ndendali zwizo okay so the potential partner wa UTM as a DPP okay yes koma mwana silo pita umeniko ndinakotera yes timango nena kuti tango yamba ngolero tango yamba koma tidzibwera kumanena kuti tiyangane muutani mukawerenga nkhani za 7 koloko nde bwanji tikupaseni mpata mukasinthe mukachoke mu Ceres Enterprise mukavale suti ndi thayo amalawi tanena kuti tikhazikisa program yapadera imene tikuti kauniuni wa 2025 tizicheza ndi ma councillors tizicheza ndi ma potential kandi ma ujeni ma sitting members of parliament mpaka na ma president ndipo tidzafusa anthu kuti mukufuna chokotani kodi awa parakhala kuti pali awa ndi awa mungasakhe ndani wabwinoko ndi uti if that's what we do contributing towards democracy yes and they will have to do my debates yes. do political debates and fundo zawo let's have them tikhala ndi program imeneyo koma as we leaving you ku UTM
kuli zinthu zimene ziyangoyango zikuyendayenda zimene zikufunika Sizikuoneka bwino. azigwire pamodzi. Sizikuoneka bwino. Ausi ali ndi ntchito yobweretsa UTM pamodzi. Vuto ndilokuti Ausi kumene muliko anzana akuopa kuti akusatireni kumeneko. akuti pamenepo kuli zimphamba akuli zimphamba kuli wina ndi fisi mkango udafa miyambi. Abankuku tithokoze kuti tsiku la lero tidali limodzi kuchokera kwa ine Ndevu Zamwayi Wonder Musisia malo mwa ma proud sponsors athu a Series Enterprise tikusirani uthenga wawo pamene abankuku akonzekera kuti alipase news za 7 o'clock makoma nonse goodbye. Series Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage going at 363,700 kwacha. Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage going at 385,500 kwacha. Phone accessories, AirPods PRO going at 38,500 kwacha. 3-pin Samsung charger at 45,000 kwacha. Smartwatch at 64,000 kwacha. Laptops, Lenovo i5 8GB RAM 512 SSD going at 1,800,000 kwacha, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.